Kathumh hei Namdailuang. Kathumh tangmei Children Festival RNBA Ruang Naga Baptist Association ruina laengloumei hei Namdailuang Baptist Church, Cachar, Assam khou hei naina bam the. Tarik 15 January 2020 khou ruina kahowna tarik 18 khou hei takei puni the. Kumna taw hei asei hei tarik 15 welcome tingmik hei tangna bam the. Kumna taw hei mi tuang hei mi bam hei hall bam the. Kumna dala nungc tw ruina thauna nam azuh hei guang tangna bam the. Kumna mi tuang kai khou hei maansei guay ruina guangna Ravguangc tuang suaihiam hei guang laalou pu o, alau guay tan di guanglou pu o, guangloumei guay ni suaihiam hei laatowna handanmei sw diu twna salou nimei tuang the. Hall guay ni thu, hall guay ni thu taw hei karang bam ni zi. San mak khou mi hei RNBA Ruangmei na guay asei nungc padik thau puni the. Taanvmei guay ni taanc chuyna talou ning the. Taw hei pou paek tw ruina dat bam asei na thu salou na thu chi taw hei. Kaganv dilou the. Sa thu salou di thu. Kandihmei guay rui request bammei ha. Namdailuang na ramh khe taw hei. Nam kang pheynei, RNBA tuang church pheynei bu hei taw hei. Pheynei restaurant restaurant hei naina bam e. Mi lungc khou nang ta tei hei ni asei tuang festival tuang, alau guay tuang festival tuang khou nang ta ni karit akhat sound system ramhmei the, nang tuang overall khou nang ta tei hei in charge khat tiiloumei the. Kum zaeng khou nang ni tabui si hei, tabui tuang thiak si hei takei bam tha ramhmei the. Mi tuang khum ngai khou hei azuh si nungai kai puni bo twmei tuang ta kan se salou. Hei stage ha, stage hei akhou karit tiilouna stage thu kahow mak khou rui luaimei nganvna sw swlou the. Arui talou nimei tuang lang thu mei kahowmei khou ruina luai sinlou kan the. Kumna taw thu sound system, light heikummei fitting sw ta nimei tuang langna di the. Hei thu kaniw department baihmei guangna sin dat bam tuang di the taw hei. Aruina talou nimei lang thu hei stage kabam guay kummei the, taw hei banner daloumei hei guay hei atuang duty swna arui luai sinlou tuang the karit lana. Kalun ni lui hak ning the, thungc ku ning the. Arammei na guay ruina sei hei kathiu hei nimei stage hei cham chamna zauc bam tina the. Mi post ta hakmei tuang thu siamna bam ning the. Tabui cho hilou bam tei. Guang nimei kin khou zanggaymei. Guang nimei kin khou zanggaymei. Guang nimei kin khou zanggaymei. Hei sin phi za the. Hilou bammei ta. Mi khou hei kathiu kaliu thau ni chi. Lou e. Tau hei sound system dui bui adjust na bam the. San makmei lungc khou tuak kadi tau bam the. Hu zat rui ni lialou ni. Hall tuang structure tei akum si sa ta. Live khou dui. Ya. Hei hu zat ta ni. Mei hei hall the. Guanglou nimei, guang nimei guay rui thu thay pun the. Guang lak nimei guay rui thu thay plak khe. Ke mi hei zauclouna, mi tuang live khou hei zauclouna, meic guayna suaihiam hei laa cham bam khwan the, Ravguangc tuang suaihiam hei. Kalum khalou bam bo tho, mi tuang festival khou hei. Tingneihmei gayna bam khang. Mei thei situation azuh ruina, tina katuak nuhmei kaguay tei hei Ravguangc ruina khalou khang meic guayna, howloumei guay ruina, mei nei khalou bam pu tho. Mi hei aram Namdailuang tuang ground khou hei, mi tuang festival tuang hall the. Nunc guay hei mpeyna active hei, student tuang president. Nunc guay lau guay guang a, kaniw tuang festival tuang dress, uniform hei guangna receive sw bam gay tuang the. Hello. Nunc guay mpeyna active swmei dun the. Nunc guay volunteers guay the. Hello. Happy New Year. Hei pastor na pui the a. Queen Elizabeth. Thank you. Manbilung. Dak se salou se. Tina live khou. Children Festival tuang khou hei. Tau hei, third Children Festival khang. Tau Namdailuang khou. Sei meic guayna arrival sw pun the. Nai khang na preparation hei hall hei tau luailuam the. Kumna hei hei, receptionist le steward the. Kumna kage naimei, sei guangmei guay, ram Namdailuang khou first time guangmei guay hei. Kage naimei nai the, pirun red copy, red cap run mung guay khou, kage naimei nai the kumna consult sw do. Kaniw steward the, receptionist the, kage naimei guay kaniw na khalou pun the. Kumna tau hei, stage khou, stage siam bam ta khou. Za na thu nang tabui tuang responsible hei. Ai hei khat de. Steward committee tuang convener the. Kumna kage naimei guay, hei tuang ngai tuang, problem naimei, kage naimei, kage naimei guay ni khu sano the. Okay, okay. Kumna hei stage the, hall hei, hei hei complete sw mak ge ni. Complete sw mak hei guay. Acha, acha, acha. Hei mansei ganv azu za tei, mansei ganv zu daw si kang thu arrange lou tuang tha. Mansei hei tau hei delegates, children delegates na thu more than 2300. 2300 khang ni. Delegates guayna sa kang 3000 the. Kumna guanamei hei 4000. Hei bam nuh khang hall hei kumna arrange lou tuang the. Acha, acha, acha. Kumna stage hei tau set up sw the, music and light pang. Kumna meic guayna guanglou tho. Children Festival khou. Meic guayna guangna enjoy lou tho. Kumna, resource person gay gaymei guanglou ki, alau guay ta katiu nuhmei lat mpeyna salou puni. Kumna, musician, band azuh guang the. Noney tharui, Tamenglong tharui band azuh guang tang bam the. Kumna talented swmei, chabuan guay guanglou ki alau tuang ngai khou, display sw guang guang tang bam the. Kumna meic guayna miss lou tho, sidau miss sw thei, ang panty khou miss swmei, miss sw liang pan the. Kum zay na, guang suina Namdailuang khou, Namdailuang Common Ground khou, guangna third Children Festival tei guangna witness lou tho samei hei. Steward committee be thei na, request lou kumna, question khatna za, sei daw guang nimei hei, namkang azuh ramei ta church azuh daw si thu guang 60 churches. 60 churches. Khapum area the, Nungba area the, kumna ki Assam area. Zone kathumh rui na, hei tuang Children Festival khou participate lou pun the. 60 churches. Kumna delegates children lang na 2300 hei. Kumna pre-bookings lou pun the. Apart from that, katuang katuang nam khou rui na delegates azu guang puni. Kapeng the guanglou nimei hei 3000 delegates guanglou puni. Meic guayna sa kang people, people guayna the, babaimei sa kang surrounding, neighboring village le tu almost four or five ni. Kum guang pun the, mei the expect from the. Musician, music system, sound and light hei Imphal thu rui na, gay gaymei system Imphal thu rui chiang guang tuang tha. Imphal rui chiang guang tuang the, lakmei, singchui dau tuang, tilaki chiang guang tuang the. Lam tu band hei, band participate sw nimei hei, performance sw nimei hei, local tuang band na mak khe. Ta kaniw hei state level tuang band performance sw pang ta invite lou twna kaniw guang nimei zaeng khou rui na musician hei, music hei, music system hei, light le sound system hei gaymei nuhmei zaeng khou rui na chapchamei state level tuang gayliangmei chiang guang tuang the. Kumna arammei guay, agiang zaeng guay thu, guang kazauhlou thu, guangmei thang niw miss sw pun the, gagaymei tuang performance azu guay, namdai luang the, nam de twna, ning kai lou ri thu, hei tuang platform, hei tuang common ground hei tau thu, national property the, state property the, kummei zaeng khou rui na, meic guayna guangna witness lou tho samei hei, kumna, request sw pi tuang the. Aniu Ruanglat ni thay makmei ni naimei zaeng khou na, sentence kakanai sina, English rui na, introduce lou kham nuh ni za. So, we are preparing for the third Children Festival of RNBA to be held at Namdailong Common Ground from 15 to 18. So I request all the people to come and witness this mega event. And this festival is for three area, that is Khapum area, Nungba area, and Assam area. So 60 churches will be participating. Okay. And around 2,300 children delegates will be coming. And apart from that, the other delegates, we're expecting around 4,000 delegates to be in the hall. So it's a very big event, and resource persons from different places, and then from USA will be coming, and then famous band from Manipur, state level band will be coming. They are already here in the venue. So from tonight, the performance will be starting. So I request all of you not to miss this event. Otherwise, you'll miss it forever. So this is a very big event. The hall is, it's around 150 feet, the breadth. Oh. And then the stage will be 50 by 25. So it's a very big stage. And the musicians, the music and sound system we hired from Imphal, because all the band will be from next state level band. So they need a good sound system. So we hire from the best sound system of Manipur. Okay. And then it's a very big event, and it is for the children. Resource persons will be giving a lot of encouragement for the children. And because in our society, we need to build our children first. Yes, yes, so yes. This children festival is the most important festival, absolutely, for RNBA. That's why all of you have to come. Those who can able, those who can come, please come. Bring your children, and then inviting everyone. Inviting everyone. Not only the Christian, not only the Christians, it's not. Every people. Every because people. Children is for everyone has children. Yes, yes, yes. And then the teaching will be for the children. It's a common topic. So everyone should come and participate and join this festival. And then you will learn a lot. And then, what to say, your children, if you bring your children, they will learn a lot and they can, you know, there will be so many inputs. Yeah. Yes, they can grow, you know, in a better path. So all the resource person from USA and those children experts, expertise will be coming to give a workshop for the children. Okay. So please don't miss it. Yeah, okay. Thank you, sir. Thank you. Thank you. Thank you. Thank you. Oh. Hei tuang ho chap ta mi live sw suina swlou ning tha ni. An gan rui the tau hei sw suina swlou kamei ta. Swlou mei guay. Swlou ngau tha. Oh. Swlou mei guay, thailou mei guay, guang chuina guanglou tho. Steward and convener the, ni the kamei ha. Kumna grapher sw chuina swloumei hei ti si. Mister Chamdan. Hei, Zeng the. Hei twna, Namjuas. Ni ram khou taw hei, sangmei daihmei nunc. Famous in the world. Pamantru. Hello. Namaste. Nang pek tu sai, kha Children Festival guang nimei tuang introduction sa thu swlou ding si. Pamantru. Live khou de. Meic guayna ta riuloumei la. US mei pa hom nu ne. Saran ma, oh, chung thra mi. La zang gai mei khum ngai. Dong ko hung na sa chui ma, sa lou ti chi. Christmas khou. Children Festival. Mi hei. Neihla zang gai mei tuang khum ngai dai. Ngai khang nang chui na nang na bam the. Good. Super. Lau thuan khwan zing khou rui na. Namdailong Baptist Church khou gut tang nang. Tan ni mei guay tei rui katuang gari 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 katau chang ka khou luan sa di ang lai the. Nang how mei du di cho hei tho bijan. Tingzin guang na, napgan suang na, tu na rakai kun nam khang twmei chang ka khou kangim sa di ang lai. How kummei rui na, talau ni sana. Star fruit tu mu tei ni nge tu bam de. Kiu. Thank you. Famous, famous in the world. Oh, Mandro ta mansei thang ngam ning hindo hiya. Children Festival khou kazauhmei guay rui na South Korea tuang tournament tri. Hey. Sai sanpiang phou thu pra pi hei ni. Hang kha khou palar gut than siang khe za di tu. Dailong khou Children Festival twmei khum ngai khou. Nyau zimang the welcome service khou meic ganv singthum dau mei pat mei kai sruak kanei mei ka khou luan mei tu e. Khou hei tina sa tu na. No the. Isa ban guay ni mang bung the aniu ta bam the. Bro, kapu the twmei la tuang kum chalou di tho. Kapu kana kasai, kasai lu, kummei hei, khum ngai suina, khum ngai tho, changkak changdu, gulou lana changbam changdi thay dam ma, kaibam thay dam ma, twmei khuay thau khang ni kage nai. The, nang chu cha hang just bam tho. Live lou kai kani the, zalam guay ta than ku the. Ngai nuang lou guay tho.